Bhogoban Tothagoto Buddho hoyede hi, ei je pindo dan gorle ayu, borno, suk, bol, progga eni lab oi. Ikko manuj songsar jibonot ikko poripunno obatte sele ayu, borno, suk, bol, progga iyani lage. Iyani judi no thale ikko manuj honodin poripunno noi. Senotte tumi se punyo hette loyo, ei tomar sroddha no thale se punyo loi no pare. Ta Buddho hoyede, "Hostohin rotno dikhe dhorite no pare, bittohin bhog suk nahi kore, bijhin phol labhe jemon bonchito, sroddhahin bekti hota punyo porajito. Bhoban node uttorote sao judi sobe, sroddha rotno kore lobo paro tobe." Mane hostohin, obasok obasi alok, mane ei je hostohin hoyede hi Buddho, hosto mane je manuchchun bili attani no thebo, attani no thele tara judi pode gade, rasta gade judi te sona dola ba moni mukta tenga puji paide degede oi, loi no pare, karon ta attani nei de, tuli loi no paribo. Thik todrup bittohin bhog suk nahi kore, bittohin mane je songsarot guribeleyo sangadik duk oye, suk hi jinis hobor no pan, doge doge jai. Tar pore bijhin phol labhe jemon bonchito, bijhin mane honokko biji ba pholo biji ok ba jiguno biji no thele sitto mane sajbadotto mane bonchito oi. Thik todrup Buddho hoyede sroddhahin bekti hota punyo porajito. Je manuccho bili sroddha no thebo, kormo proti bicche no thebo, punyo proti bicche no thebo, se manucchune bile suk peleyo bile, punyo suk peleyo, punyo loi no paron, karon tar sroddha nei de. Ei sroddhahin bekti hota punyo porajito. Ei sroddha no thele se manuj sutro suni no paron, ebong ki bhikkhu songhore sigon habe no paron, ebong ki dan dhormo punyo hormo guri no paron, sil pali no paron, karon tar sroddha nei de. Tar sroddha thele tara siyani sompadon guri paron. Te iccheyo, icche tumi tomar sroddha age henei tumi se kusol hormoan, se punyoan lola. Te se loge sutro sunyo. Ta sutro sunile hi punyo oi? Ei je Bhogoban Buddho sutro emon je gurutto di, jara bile motte motte solat bile, jara sutro sunon, sigun bile mane sugoti prapto oi. Jemon ekko guru, se gurubo mane dayittoni hi gocchon tara dagade, se samane sulu nijeyon, ma gurubo samane sullo, sulu sola se gurubo siyot mane thakte ano morer. Ta bhante une sip purinei tar mane iye denedi, tar iyan denedi bhante une hi gocchon oi, se gurubore sutro hodon. Sutro hoi denedi se gurubo moronor pore mane sorgot lumigoi, mane sorgot jeye. Ta sidikke hoda age, ta se poredi aro 500 badol. Sariputro bhante jekke Sotipattan sutro pat gore, se somoyot 500 badole sutro suni dak. Se badoluni mane olor guri sroddha guri sunyon. Se 500 badole tara badolo jingani mukto pebai. Ta mane sorgot jeyon, sorgottun aro pittimit jormeyonni, jormo jormai aro tara hi gocche, bhikkhutto jibon lab gurinei tara mane tara bekku dugottun mukto oyon. Ei je sutro sunile emon gun iye age sutro, sette jara icche tumi se sutro sunor, ta sittun nana babotte boi, ontorai, upodro, omongol, ja kichu age, sittun mane teran pai, sittun mukti on. Te sitte manye sutro sunon. Te tumi se uddeccho gurinei icche tumi sutro sunor. Te senette dan, dan olode hi sattang danang ditti. Sob chaite je manuccho nije ade dan guribo, siyan bile sreshto dan oye. Te sattang danang ditti mane nije ade dan gorana ole sob chaite ole sreshto dan oye. Te onek onek manye pori ade dan goron, ja umugore ei tenga di dicchoi, umuk sumuk pori ade dan goron. Hintu sob chaite se dan obo, hintu punyo obo, hintu sob chaite je manuccho nije ade dan guribo, siyot punyo oi. Ekko raja ebong ekko dasi, ta se dasibo mane ekko raja, raja hi gocche, Buddhore ebong bhikkhu songhore phang gocche goi, mane sigon habebo. Te se tara ekko dasi thai, se raja, se rajyo sidot, mane se dasi ekko thai. Te se dasibo mane tattun hub gurib, te sidu mane raja ja de ta hai. Te gurib te hintu ek tenga nei, mane ek puji pujjone dan nei, dan guribar ek puji tenga nei. Te mone mone babette raja do Buddhore phang gocche, bhikkhu songhore phang gocche. Te mottun do ek tenga no dan dibar. Te mui hi gurim, hi dan dim? Mone mone sinta gorotte hi dan guribo. Jerani se dasibo sinta gorotte, mane mor judi tenga no theleyo, tatte te kaye bakko mone tiri tara jiddur pare, siyot sorom dibo. Ba siyot ongso grohon guribo, se punyo onusthananot ongso grohon guribo. Te jerani ojamane Raja tara dagilo, dagede olode, mane dasi bore dagilo olode, mui tore mane ekkan ham dongor, tui ja paroj, bhikkhu songho hi lage hi no lage, mui bek tenga puji dim, tui mane siyot sorom dile obo. Siyan jekke holo, hone hoi, dasibo hi gocche, mane binne potte hi gocche, jemon mileune mane binne porobo tara ret udi udai, bhat ranon, bhattun ranon, tar pore pani bon, nana ekkan mane tara iye goron. E te se dasiboyo se potte binne pore utti, udi udai, bhattun ranni, tun ranni runai, tar pore Buddho ebo asonani dole dale sajidi. Sajidi te Bhogoban Buddho jekke ejer, ene ei sadu sadu guri boron guri lolo, te bidire summigoi Bhogoban Buddho, ba ekka bidire summigoi, summi sumai ason goron gocche, te se dasibo hi gocche, nije ade je tar bhatton ranni, ebong ki siyani bekkan nije ade gojiyegoi Buddhore, ebong bhikkhu songhore gojiyegoi, ta hi lage hi no lage, ja kichu age bek direction dilo, dinedi te jerani aro mane sabikkun dodegoi balokkani je somosto hamani gora pore, se kusol hamani sompadon gurilo. Te ekdine tara ayo hoyo muri jeyonnoi, rajayo muri jeyegoi, teyo muri jeyegoi. Muri jana podo jormo oyegoi raja, raja jormo oyede Sutor Maharaje sorgot, te se dasibo hudu jormo oyegoi, poronirmito sorgot, bego ugure sorgo sidu utpotto oyegoi. Te raja hudu jormo oyede bego tole sorgoanot jormo oye. Te senette mone mone se milebo dasibo sinta gorotte, mui hi punyor bole etto je dibbo suk ebong ki dol ekko debi konda oni jormo goron gocchongi, mui hi punyo gocchong? Mone mone sinta gorotte riddhi dara saide hi punyo gocche. Jereni saide riddhi dara degede moddho, jekke pittimit elo ikko raja Buddhore bhikkhu songhore pang gocche. Bana siyot mane sorom dede, mane kaye bakko mone tridare mone prane e siyot mane bol dede. Nije ade dan gocche, nije ade mane bhatto ranni, nije ade mane bekkani Buddhore gojiyegoi, mane ei je bekkani te nije ade gocche. Se punyor phole mui eto sugi agongi, eto je dibbo suk pangor sorgo sidu. Te raja judi pang no gurido, monodi ei punyo no pelung, nichcho mor, ei raja mor, ikko mane, iye mane, ei raja morotte mor ikko tare kritogona sigar gorana usit. Se rajar dara mui se punyoan peyong. Siyan babinei rajare togar. Rajare togade togade jeren saide bego tole sorgot raja utpotti oyegoi. Ta jene je sidu jiye, jene je dibbo alo sodok gurinei jiye. Jene je raja ekkere amok olo. Mane ama sorgot do idikke, Sutor Maharaj sorgot do idikke dibi konna nei. Etto je alokito, etto je rupoban, ekko mile, ibe huttun ecche? Mane mone mone baber, ibe do nichchoi idu no obo. Jerani tara porisoy dide gurilak. Mane mui bili umuk dasi elung, tui bili umuk raja ele. Ei porisoy dide guri ora tara kritogota sigar guri ora icchegoi. Ei senotte iyodo hoyede Buddhoyo je manuccho mane sroddha guri dan guribo, nije ade dan guribo, sob chaite siyan mane sreshto dan oye. Sette singiri babine jara punyo hormo goron, tara sigun mane iye oi, tara jibonani dol oi. Aro hoide Buddho, "Appamado ayang gando yaya thagara sandini, yosa silavatang gando baridevo suttamo." Iyan ortho hoide, mane ei sondon, togor ar samili, sigun ekko phulo nam. Se phulo namani, mane sondon, togor, samili, tarattun bile ekka guri soddi baj nigilede, tom baj nigilede. Se phulo tom baj boi mane ekka guri jaide. He je manuccho bile sil palebo, punyo guribo, tara se punyo gondo bile gai idu noi, sorgo sidu bile mane purosarito oide, punyor gondo, silor gondo. Senotte ei sondon, togor ar samili sigun do mane hakkunni baj, tom baj nigilede. Je manuccho bile silor gondo, punyor gondo thebo, gai gai bile sorgo sidu bile mane soncharito oi, sidu bek lumigo bile. Ek somoy Sariputro, Mahakashyap Bhante jakka Nirod Somapatti dhyanotun utti, udine udi mane babette icche hara punyo dan gora jai, mane punyo dan dim mui. Te hara punyo dan dim mui. Mone mone babette emon ekko manuj togar te gurib, ekkere benne hele bili nei, se batte gurib manuj te mane pindo soronot jabo. Pindo soronot jeinei te mane punyo dan dibo goi. Je manuccho tara pindo dan guribo, sibe sara jonoman jibonot sartokota obo, ebong ki ta sara jonoman ta mane sugi obo. Te siyan babinei mane punyo dan guribo goi. Babode babode jerani binne por oye, sabikko loye, te pindo soronot jar, jabo. Te indi Indro raja hobor peyede, Ma Kocchop Bhante bili nirod somotti dhyanotton bili utti. Indro raja hobor peye icche. Tattun bili punyo, mane tatto puruso bili punyo lager. Te tai icche. Ta mokkulo icche mane gurib ikko sacchonni pada pada sulum habor ucchon. Gurib sigon ekkan ghor ekkan baneyon. Jodo guribbo mane te obode dokke guri mane sacche. Sare sare indi iye Ma Kocchop Bhante pindo soronot jar, pindo soronot jare pottanot ojomanot degede Ma Kocchop Bhante ibe obode jodo obode guribbo. Te sereni pindo tullegoi, pindo tulinei saidi jakka deba rajinore jakka pindo dan gore, dan gotte solat emon je mane debo suda thumba guri bile bair oye, bair onei oi te jerani ibe do Ma Kocchop Bhante hor, ibe do sadharon manuj noi, ibe do Deboraj Indro. Te jerani hor, "Hei Deboraj Indro gorer, tui do manye punyoan to sur guri lole, guri manye punyoan to sur guri lo hidilli go." Singuri jakke holo, te jerani Indro raja hotte Bhogoban gore, iye, Bhante gore, "Moru punyo dorkar lager, moru punyo lager. Te ami aro mane sukkan sei. Ami sorgo sidu mane punyo guri no pare, moddom eja pore. Amaru punyo dorkar age." Te Ma Kocchop Bhante hi gocche? Sam babine hissu no hoyan. Aro te jerani jigoi. Jene je ta Bhogoban Buddho bhikkhu songho hoi gottone. Indro raja mane Indro raja hene hobor pelo? Ma Kocchop Bhante bili nirod somotti dhyanotton bili utti. Hene hobor pelo Indro raja? Te jerani hotte Bhogoban Buddho hoyede, "Ei appamado ayang gando yaya thagara sandini, yosa silavatang gando badi deva suttamo." Iyan ortho hoyede, ei je manuj sondon to mane samili tarattun ekkare baj, thum baj nigilede, hintu je manuccho bile sil palebo, punyo kormo guribo, ei se phulo, punyor gondo bili, silor gondo bili, sorgopottun bili lumigoi. Te tara hobor pan, sot debogone je tumi judi sil palo ba punyo kormo goro, sale ei je tomare sot debogone rokka guribak, pode gade abode abode rokka goron, sigun tara mane sugi ragan. Ar judi niti adorsho judi dol no thai, poribaror moddhe judi suk santi iyan judi soccho mojo Changma Ingreji bar gurile, mane sale sale gorot nana babotte obodebota, nana babotte somossa dega dibo, gorot nage moge hocchomo hocche jogora solibo, suk santi no thebo. Tahole siyot bile osot debotani mane probej goroni, enene gorot socchomo mane obab onoton jinissan dega jai, dega dibo, osuk bisuk obak, nana somossa dega dibo. Te jara bile sil palan, sil palale siyuni sot debogone siyun socchomo siyun rokka goron, tara monodo suge than, ei monodo suge than, te tar pore tara punyo guri guri tar jibono sartokota goron. Sette oba soba sigalok, icche tumi ei je durlob manuj jibon lab goccho, sette Buddho hoyede, "Durlob manuj jibon omullo roton, moho jale mugdho hoye bolo na kokon. Kotha je koto bhobe jonom niyeso, jormo mrittu sok tap kote je soyeso." Ei je durlob manuj jormo omullo roton, mane durlob. Ei durlob manuj jingan ami lab gocche, ba omullo roton, jara mane mullo di pore no je para, sidikke mane jinganiyan mane sreshto oye. Te kotha je koto bhobe jonom niyeso, hotto je ami jormo jormo, hotto je ami idikke guri buro oye, hotto ma ariye, baba ariye, hotto je sob ani pelle, yani ami judi babi de oi, tahole hotto bile sob ani sogot, mane thap, sob ani pele pele hotto ma bab ariye, ono thik nei. Tar porte ei mane Buddho hoyede ei hodani. Tarpor uto ekon alosso sere ho jagoron, opromatto hoi koro dhormo achoron. Udo te ar gumot ondhokarot no thakko, puri no thoyo. Mane ondhokarot thele, sale tumi gum je thele, sale tumi sale songsar jibonot oi ondhokar bade jebagoi, sette gumottun udo, jagoi udo, dhormo goro, punyo kormo goro, mane opromatto bhabe dhormo achoron goro, tahole tumi sugi obang. Jibone sondhay jokhon ghoniye asbe, moho ondhokare tokhon poth nai pabe. Jibono sondha jokke, sondha mane jokke mrittu sondha ebo, sekke mane ei je jibono sekke pottan, mane pot no heba, sekke mane hissu guri no pare, buro ole hissu guri no pare ai, bere no pare, indi undi jei no pare, mane nana ekkan hissu guri no pare ai. Ei ja mane somoy thakke no gorle buro ole hissu guri no pare ai. Ei hotte somoy thakke dhormo punyo no gorle, gabur hale dhon sompotti judi no hamele, mas niya puro parot buro boga dok, buro ole hotte bade o mani lok. Iyan hoda hoda Buddho hoda. Iyan sigon ole ottoan, hintu emon je guruttopurno ei hodagan, somoy. Mane somoy thakke judi dhormo punyo no goro de oi, somoy thakke judi dhormo punyo no goro, aro manujo pujo podo pani san jinganiyan, motte motte muri pari. Te ette somoy, somoyore gurutto gabur thakke, dhon sompotti na ole gabur thakke jege rot bol age. Se somoy jodi dhon sompotti no hamele, jubon thagotte jodi dhon sompotti no hamele, buro ole pariba? Buro ole hissu guri no pariba, boi puri no pariba, lega pora sigi no pariba, sriti shokti no thai, indi berade undi berade hosto, nije hiyanot juddho gotte oi, tar soguni sokkun japsa japsa obak, hanani hal hal obo, ei buro ole hissu guri no pari ai. Sette mane gabur thakke dhon sompotti no hamele, mas niya puro paro dok, buro boga dok, buro ole potte bade o mane lok. Ei je maj nide buro, mane jemni otte ekko bogabo, se bogabo mane bol nei, buro oye se bogabo. Mane uri jebar hono sukti nei, bol nei. Ekko bilottun bile pani hembo, iye mane maj duri duri hemboi. Sikke sukti nei ya, uno bilot hebar loi. Ei buro ole bile, buro bogabo dokken bile pottane, hissu guri no paron. Sette Buddho prothom boyot, ditiyo boyot, tritiyo boyot, mane sotto bejok gurutto di. Patthabang nachitang sippang, dutiyang nachitang dhanang, tatiyang nachita dhammang, sadating karissami. Prothom boyot jodi bidya sikka no sigile, jemon ei gurogun ikkunu tara prothom boyot, prothom boyot tara jodi bidya no sigon, lega pora no sigon, tahole hissu guri no paribak ai. Prothom boyot bidya no sigile, patthabang nachitang sippang, dutiyang nachitang dhanang, ditiyo boyot dhon sompotti no hamele. Tar tritiyo boyosot jodi dhormo punyo no gorle, sarotto king karissami. Sorotto boyosot sekke hi guriba? Hissu guri no pariba ai. Manujo somoy be sole jai, firi ar ase na. Mane somoyan jalloi, firi ar unniye obo ai. Ecche dinot je jalloi, ba ecche dinot jebogoi ikkure, jeni jebogoi ecche, hille ar ei dinot no pebak ai. Ei ecche punyo gorotte, hille bile punyo guri pariba ta noi. Hide somoy bile sole jai, firi ase na, morone se niye jai. Keyo to jani na. Moronani hokke je nejai, hono jone ami hobor no pei. Ei ani babinei tumi jibonan sartok goro, haron manjor kormor udi. Ami je pittimit jugo, pittimit ami je agi, nije kormo loi ami nije suk per, nije kormo loi ami nije duk per. Manye do onek manye hon, mane ei je kormo, hette manye duk pei, ami hette duk pei. Manye hette sugot agon, ek dagi bile settala pachta building-ot agon, hitte tara agon, hintu tara kormo gocchonne. Tumiyo kormo goro, tumi kormo gorle tumiyo sugi oba. Karon kormo olode je kormo gore, se kormo onusare manye jormo on, manye bicche no jan. Sukormo gorle sugo sitte, sukormo onusare manuj jormo jormo sigun sugi on. Ar kukormo gorle, bojong ham gorle, harap hoda hole, sottomo niti jodi, adorsho jodi harap ole, jormo jorme aro mane duk pa puribo. Sette ami 31 lungoi guri guri thanne, 31 obo lokobhumi age, Trijokkuli, Osur, Peret, ebong ki sari obai, onek munuccho bhumi. Ya, e mane jingan olode station-o dokken, ittun tumi hudu jeba? Ittun tumi nije ittun mane ittun station-ot ittun tumi honni jeba? Hi parami puron gora? Onek manye hi goron? Norgo parami puron goron, sorgo parami puron goron, ebong ki sari obo parami puron goron, hono manye preto holi parami puron goron, ek dagi sorgo parami puron goron. Hono hi parami puron, puron gora thik nei. Ittun ei motto bhumittun. Amar jibonan olode bili machine dari dokken, jemon machine ani puron olegoi, ekkere mane iyo jai o, mane hi hom, mane no solede ai, buro, jemon bej nuo hinile, mane hoyek bojor jai. Te buro ole, puron olegoi, no sole. Amar jibonani sedokken, ja gabot thakke, indi mane je pare bol thai, bere pare, hintu buro ole no pare ai, buro ole mane jekkon daru ebo sekkon, puron machine-o sekken, jekkon sor guribo sekkon. Ei manuj jibonani sidikken, sekke mui dai tatte mane iskulot jade solat ekka cycle ekkan mane hinjonge adi. Te cycle-ano puron cycle aje, use gocche ye. Ei cycle-an hinjo, hini hona jedokkon sor uribo sedokkon. Ei mane hoyek din jaide. Te jereni hoyek din jabo, aro bojong goi. Hakke song jai, ja tenga buji jan noi sini horoj. Te jereni nuo cycle hinile do nischinte bohut bojor pare. Te puron cycle hinile, ei puron jinis hinile sur gotte, gotte, gotte udo no pai. Ei sitte siyot ekkan obiggota olode, ei puron olego jigun ekkan jinis, jekkon daru hebo sekkon, ei daru hebo, jekkon daru gulibo sekkon, je odot, honodi gom noi. Ei singani, singuri jinganiyan sej oi. Ei buro ole, ei se obosta bili, buro ole ei se obosta, sima siyani tumi babiba. Te jai hok, oba soba sigalok, somoyo bohut iyo jeyegoi. Te hakke aro idu, je idu ja puribo goi, aro rejne ja puribo. Idu tumi punyo goccho, ei punyo loi theba, socchomoi kusol kormo theba, judi sugi obatte so, aje duk patte so, sale tumi pap ham gorle aje duk pa puribo, te kusol kormo gorle punyo ham gorle sugi oba, iyan Buddho yo hoye. Silena sugati yanti, silena bhoga sampada, silena nibbuti yanti, tasmang silang visuddhai. Sil palale bile mane suk santi oi. Tarpor bhoga sampada, bhog sompotti lab oi. Silena nibbuti yanti, tasmang silang visuddhai. Tara motte soladu sigun sugi moron. Iyani tumi babinei gome dale sugi theba. Jai hok, jogote sokol prani sugi.